Assalamu alaikum, 19 tarík Epril 2026, aziyar hóbor óiye de, Iran Amerika zibá niki dutiyobar cukti goríbolla bóliyoré hotábattára soler, híyanolla bóliyoré onora fúinnon yar age Pakistanor militari jeneral Asim Munir Iranor mazé giíl, tóile tará bibinno hotábattára hoiyé de asé. Tóile híyanottú Irane ekdin foijjonto tarár Hormuz fronaliré bondó gorí, giya kúli diíl. Tarfore Amerikar kessú faglamir zoriya abbar bondó gorí diyé. Tóile Amerikaye faglami goijjé de hóde añárar hóde bóiyor zoriya, dhoror zoriya hóde Irane Hormuz fronali kúli diyé, ar añárar yureniyan di félaibo bóli hoór, ar taráre thiañ no dileyó tará de asé manibo bóli hoór, ar tarár ziín niki mani niukliyar program asé, híbare furafuri bondó goríbo bóli hoór. Eén goríyeré Amerikaye duniyar muúntu izzot loibolla bóliyoré, cómmanolla bóliyoré, tar pawaroré daháibolla bóliyoré te elan goijjíl. Iran híyanoré ekdóm nakús gorí diyé, yían Irane hoódde ekdóm misá hotá, ín añára honóttor mazé hé hotá loiyóre añára honóttor hotá no hoói, añára honóttor mazé híin loiyóre añára mocorai no gorí. Tóile añára aij foijjonto yó age ziyánot accílam híyanor mazé así. Tará zudi búl gorédde óile, tará zudi añára cotto no manedde óile, añára honóttor mazé larái cuktir mazé no zaiyum, ar añára larái bondó no goijjum. Honóddin añára Hormuz fronali kúli no diyum. Eén goríyeré de asé Irane sáf sáf goríyeré hoói diyé. Tóile Amerikaye aziya hoódde, hoóde Irane zudi larái cuktir mazé no zadde óile añára boyaboho hámla ókkol goijjum. Eén goríyeré de asé Amerikaye húmki ókkol der. Ehón húmki ókkol dedde no cúdu Amerika, Iranor acefacé tará cókti ókkol zugar. Ziín niki Arob doular mazé air defense system ókkol, radar system ókkol asé, híin Arob doulattú aníyoré Jordanor mazé tará zoma goré, Israiloré basaibólla bóliyoré. Ehón Arob doula ókkolor ziín niki mani sáiya accíl, híinoré tará loi aiyér. Tóile ehón taráre hé dur mazé rakí der. Ehón Arob doulaye yó bibinno hotá ókkol hoór, Amerikaye añáráre basaibar niyot hoóiyoré accíl añáráre, ehón añáráttu añárár malfottor ókkol loi zargói. Eén goríyeré Arob doulaye yó bibinno hotá ókkol hoódde asé. Tóile Iran, Amerikaye hoói saádde, hoóde añára, hoóde zudi Irane no manedde óile añára emon bábe hámla goijjum, Irane honóttor mazé kolfona no goré. Héen goríyeré Amerikaye dómki ókkol der. Tarfore tar ziyán niki aircraft asé, George Bush, W George Bush, híyanoré abbar Iranor hañsé hañsé anor hoódde fúna zar Red Sea ttú. Tarfore tarár cókti ókkol, bibinno sámorik cókti ókkol, ar de asé céna ókkol, tará eçé zoma gorér. Tóile ehón Irane hoitó saádde, hoóde Amerikaye gotobar mazé zibá zuddó goijjíl, híbar mazé kessú tháar faiyé. Tóile ehón tará zudi abbar zuddó gorédde óile, tará emon obostá, taráttu emon forinoti búk gorá foribó, tará honóttor mazé no deké. Ar añára emon emon mizail ókkol hámla goijjum, yar age ze mizail niki añára hámla no gorí, no bebohár no gorí, híndilla mizail ókkol añára hámla goijjum. Eén goríyeré Irane hoódde asé. Ar aijja New York Time, Amerikar New York Time e ekkán riport bair goijjé de, hoóde Iranor mazé ziín niki drone ókkol asé, 40% drone ókkol ehón foijjonto asé, ar ziín niki giya launcher ókkol asé, giya mizail mare de launcher ziín asé, híin aijjó 60% asé, ar taráttu mizail ókkol 75% asé. Héen zettún hoiyé, Amerikaye ehón sintat foriyóre, tarfore tará White House or mazé Donald Trump uggúa boithók boiccé. Boithók íbar mazé tará hísab nikac gorér, tará larái zaibou ki no zaibou, zuddó goríbou ki no goríbou, yían loi tará hísab kitab gorér. Ehón tará zudi zuddó gorédde óile, boro boyaboho, taráttu de asé obostá, taráttu kothín obostá far gorá foribó de yían tará sóke dekér. Ehón híyan no, cúdu telor dam, ar sára biccór mazé telor dam bondó bari zaibou de, yíano tará dekér. Ar stock market, ar de asé híndilla, tarár economic komzuri zargói de, yíano dekér. Tóile ehón tará zará zuddó zaibou ki no zaibou, tará ehón bibinno hísab misab gorér. Tóile Irane hoódde, yar age añárar ziín niki hámla goijjíl, añára híinor ki uttor diyé de, ki juab diyé de, yían Amerikaye hoói fare. Amerikar ziín niki air defense system ókkol accíl, drone ókkol accíl, ar de asé plane ókkol accíl, mane ziín niki F-35 ókkol accíl, híinor añára céc gorí diyé de Amerikaye deikké. Ze F-35 asé, híin céc gorí don mamuli no, híinor añára kibábe céc goijjí de, dóngco goijjí de, yían Amerikaye deikké. Abar zudi tará abar zuddót aiyédde óile, tará ki kothín obostá far gorá foribó de yían tará tuáñra zano. Héen goríyeré de asé, Irane yó húmki dedde asé. Tóile Iran ehón sairó dhákot decór bútore ehón tará laráilla bóli prostut asé. Tará hoódde añára ek cúta fissá no zaiyum, añára ziín niki dabi dawa asé, héntu ek cúta añára fissá no zaiyum. Eén goríyeré Irane aijjó athól asé. Tóile agami dahá zaibou, Amerika ki abbar zuddó cúru goré ki no goré, añára dekíyum. Onorá notun notun hóbor ókkol faibálla bóliyoré JBR 21 TV re subscribe goríyoré face tákun, Ar share gorí onikká dekár cúzuk gorí diyón. Assalamu alaikum.